Bueno, mester bisa no e no ta un trabou difícil, pero no ta fácil tampoco. Mirando cu ya nos ta un comunidad chikito, na momento cu un ciudadano wòrdu presenta ya caba nos sa cerca ken nos mester acudi pa haña mas informacion. Manera bo sa por mira cu no ta fácil pa bo yega na un condecoracion, debí ku e storianan ku nan a lesa awe tabata storianan masha largu. Te menda siudadanonan ku tin un trayektoria masha masha largu riba trabounan boluntario i e tarea di e komishon ta pa eigenlijk studia e kriterianan ku a wòrdu usá pa wak si ta bal la pena òf si ta nesesario ku nos por mester buska mas informashon òf ku den e kaso aki mas Tantu bo borda riba e informashon ku bo tin di e boluntario, mas posibilidat e tin pa haña un rango mas altu. Awe Boneiru ta un di e pokonan ku haña un ridder in de Orde van Oranje Nassau den persona di Mary Ginachou, pero su kriterianan ku nos a kort in, nan ta kuminsá a tuma dos página. Dus ainda tin hopi mas ku el a hasi. Pues asina ta ku e trabou mas tantu ta e trabou investigativo pa Buska hendenan pa sostené e lokualnan ku nos pone riba papel. Mi ta kere ku e tres damanan ku mi tin den e komishon huntu ku mi, ku ta Elka, Lucia i tambe Janine, ta hasiendo un tremendo trabou. For di aña 2007 mi ta presidente di esaki i e aña aki nos ta mira bek riba un 100% resultado. Pues nos a proponé kuater siudadano, nos a haña kuater kondekorashon. I p'e ultimo añanan aki ta asina e ta bai i mi ta masha masha satisfecho ku e trabou ku e personanan ke desplegá òf e komishon a desplegá pa Boneiru. No, no tin un kantidat máksimo ni mínimo. Den e kaso aki dependiendo e proposishonnan ku drenta si bo por atendé nan. Pasobra ke bal bo manda diesinku òf dies proposishon. Anto bo no tin tempu pa hasi tur e tarea, e trabou di papel, bo pone kos riba papel, anto bo bai manda dies i bo haña kuater. Dus nos a preferá di manda loke ku nos por handle kuné, anto asina haña bon resultado. Mi ta kòrda un di e añanan ku a transkurí nos tabata tin dies kondekorado ku nos a manda dies nòmber, nos a haña tur dies komo kondekorado, ke men ka haña kondekorashon real. Nos a yega na Boneiru di haña te hasta ofisir in de Orde van Oranje Nassau. Dus esei ta ta un refleho di e trabounan, e bon trabounan ku e komishon ta hasi i tambe e bon trabounan ku e boluntario ta hasi. Pasobra aki nos ta papiando di e boluntarionan ku nos tin aki na Boneiru ku ta hasi trabou na na bienestar di e komunidat. Kiko ta e kriterianan? Pa kuminsá bo mester ta e mester ta un trabou boluntario ku bo no ta wòrdu pagá p'e. Dus bo mester ta hasiendo algu den sea riba tereno sosial, deportivo, músika, kultural, folklóriko, kanto, baile i tambe un un kos ku bo ta mira klaramente ku e persona aki ta hasié ku amor sin niun interes propio i tambe ku e ta pasa su konosementu over. Te meni pa e si ta riba tereno kultural pa e keda biba. Anto esaki bo por mira klaramente den e personanan ku awe a risibí nan kondekorashon, ta hendenan ku ta saka nan kurason buta den nan man pa sirbi komunidat. Ora nos ta selebrá e Kondekorashon Real 2015, ya kaba ki dia ta kuminsá e preparashonnan pa 2016. Ki ora por postulá personanan pa ku wòrdu kondekorá otro aña? Oke, E asuntu, henter e modus operandi di Kondekorashon Real ta kana un aña adelantá. Pues nos a kuminsá kaba ta traha riba proposishonnan pa aña 2016. E pa ougùstùs e aña aki, pues tur aña ougùstùs ta e luna último ku bo tin pa prepará tur dokumento pa yega Hulanda pa ku e proposishonnan. Pues bo ta traha e aña aki pa wòrdu kondekorá otro aña. Mester ei por postula persona ainda e aña aki? Manera mi a bisa nos tin te augustus pa traha riba e documentonan. Y naturalmente e comision ta bay wak hopi grondig e loke cu tin riba papel pasobra nos ke pa nos saca lo maximo pa nos hendenan boluntario. Dus nos mester e tempo tambe pa evalua y haci investigacion.